Башкортостан каналында аваз тапшыруы эфирга сыга. Алдагы 50 минут вакытты хезмәттәшем Мансур Казакаев һәм мин Сәлимә Исламова һеҙҙең менән бергәләп мәгълүматлы, зауыклы һәм файдалы итеп үткәрергә саҡырабыҙ. Эштәгеләргә уңышлы башланғыстар, өйдә ултырыусыларға хәйерле ял сәғәттәре теләйбеҙ. Һәр ваҡыттағыса бөгөн дә йәнле әңгәмәләр вәғәҙә итәбеҙ. Швейцариялағы Адрон коллайдер мөмкинлектәрен үҙ күҙҙәре менән күреп ҡайтҡан йәш физиктар менән фекер алышасаҡбыҙ. Илһөйәрлек темаһы бөгөн иғтибар үҙәгендә мин патриот төбәк йәмәғәт ойошмаһы ағзалары ниндәй маҡсаттар менән яна бер нисә минуттан ҡунаҡтарыбыҙҙы. Илһөйәрлек тойғоһо заманында илебеҙҙе мең бәләнән ҡотҡарған. Ул моғайын барыбыҙҙың да күңелендә яталар. Әммә уның хаҡында иҫләтеп, был тойғоно даими тәрбиәләп тормаһаң, илһөйәрлек онотола торған. Ошо бик тә мөһим эште республикабыҙҙа башҡарыусыларҙың береһе мин патриот төбәк йәмәғәт ойошмаһы. Һәм беҙҙә ҡунаҡта уның етәксеһе урынбаҫарҙары Шамил Яубаҫаров һәм Рәйлә Вахитова. Хәйерле иртә. Хәйерле иртә, хөрмәтле ҡунаҡтар, кәйефтәрегеҙ нисек? Бик һәйбәт. Илһөйәрлек тәрбиәләү йәһәтенән тәү сиратта ниндәй йүнәлешкә иғтибарҙы бирергә кәрәк һеҙҙеңсә? Бына беҙҙең йәмәғәт ойошмаһы быйылғы 2015 йылда ғына барлыҡҡа килгән. Республикабыҙҙа яңы ойошма бит инде. Был ойошманың барлыҡҡа килеү тураһында бер генә һөйләм әйтеп китәһем килә. Быйыл еңеүҙең 70 йыллығын билдәләйбеҙ. Беҙҙең һәр бер регионда, һәр бер республикала илебеҙҙә патриоттарыбыҙ бик күп. Улар һуғыш ветерандары, улар көндәлек эштәге хеҙмәт ветерандары, улар ошо еңеүҙе яҡынайтҡан һәм хеҙмәт фронтында эшләгән ветерандар. Бына беҙҙең Рәсәйҙә Ватан геройҙары вахтаһы тигән акция ойоштырыла башланы инде. Беҙ ошо акцияға ҡушылып, Рәсәйҙә, республикала ошондай акция үткәрҙек. Ватан геройҙары вахтаһы тигән. Бына илһөйәрлек ҡайҙа нисек тәрбиәләнә тигән һеҙҙең һорауға килгәндә инде. Беҙҙең заманда, беҙҙең шарттарҙа нисек ошо илһөйәрлекте тәрбиәләргә? Илһөйәрлек ватан тойғоһо ул бит инде ниндәйҙер киҫкен моменттарҙа ғына йәки илгә ниндәйҙер ҡурҡыныс янағанда ғына түгел, ул беҙҙең көндәлек тормошобоҙҙа ла үҙеңнең илһөйәр икәнеңде иҫбатларға мөмкин. Бына бөгөнгө көндә балаларыбыҙ, мәктәп уҡыусылары, ғаиләлә тәрбиәләнеүселәр, беҙҙең йәш үҫмерҙәр һуғыш ветерандары менән осрашып, уларҙың һөйләгәндәрен тыңлап, мына бөгөнгө көн менән сағыштырып, улар ҙур айырманы күрергә тейештәр. Улар илде һаҡлағандар, кемдәҙер яуҙа ятып ҡалғандар, кемдәр иҫән һау ҡайтҡандар бит инде. Улар үҙҙәре тураһында һөйләйҙәр, акцияларҙа осрашалар бит инде. Иң тәүҙә бына ошо ветерандарҙы осраштырып, хеҙмәт ветерандарын, һуғыш ветерандарын осраштырып, тормоштоң ҡәҙерен белергә. Тере батырҙар миҫалында. Унан һуң балаларҙы алдағы тормошҡа әҙерләргә. Бер яҡтан, мына бөгөнгө көндә беҙ һуғыштан һуң шул хәтлек ҙур ауырлыҡ менән ауыл хужалығын аяҡҡа баҫтырғандар бит инде. Фәнде, мәҙәниәтебеҙҙе, хатта һуғыш булмаған территорияларҙа ла ҡатнашлыҡ, халыҡтың ҡатнашлығы арҡаһында ошо еңеү яуланған бит инде. Беҙҙең балаларыбыҙ бөгөн бына бир тигәнде генә аңлап үҫергә тейеш түгел, миңә шарттар тыуҙырығыҙ тигән фекер менән генә йәшәргә тейеш түгел, мин илһөйәр булараҡ халҡыма, телемә, илемә нисек хеҙмәт итә алам, ниндәй эштәремде күрһәтә алам, үҙемдең уҡыуымдан башлап, ниндәйҙер уңыштарға өлгәшеп, халыҡ үҙендә йәш үҫмерҙәребеҙ яуаплылыҡ тойғоһо үҙенең аңында тәрбиәләргә тейеш. Шундай фекер булырға тейеш. Әгәр ҙә ул яуаплылыҡ булмаһа, үҙең өсөн, телең өсөн, халҡың өсөн, илең өсөн, уны патриот йәки илһөйәр тип атауы бик ҡыйын булыр ине. Мына беҙ үҙебеҙ Шамил һәм ойошмабыҙҙың ағзалары илһөйәр тибеҙ. Илһөйәрлекте тәрбиәләү буйынса эш алып барыу өсөн үҙеңә илһөйәр булырға кәрәктер ул. Ингрис, тағы бер дә һорауға килә инде Шамилдан. Бөйөк Ватан һуғышы ветерандары тибеҙ. Улар әлбиттә әҙерҙәр беҙҙең балаларға, беҙгә килеп һөйләргә нисек ауыр заманда йәшәгәндәр, ниндәй батырлыҡтар күрһәткәндәр. Уларға бөгөн һеҙҙең ойошма ниндәйҙер ярҙам күрһәтеү, ошондай акциялар үткәрәме? Ветерандарға килгәндә ярҙам тигәндәй, беҙ бөгөнгө көндә бөтәбеҙ өйрәнеп үткәнбеҙ, ярҙам тигәс, ул ниндәйҙер матди нимәлер биреү тип аңлайбыҙ. Әммә ветерандар хәленә килгәндә, бында тәү сиратта иғтибар булырға тейеш. Кешесә уларҙы хөрмәтләп, ҡайҙалыр саҡырып, кәрәк икән машина юллап, арттарынан машина ебәреп,
сара барган ергә алып килеп, матур итеп, ултыртып, урынлаштырып, шул ук илһөяр балалар тарафынан куелган концертты караттырып, концерттан һуң матур итеп сәй булһа сәйен эсереп, машинага сыгып, ултыртып, уҙатып кайтарып бирһәң, шунан да югарырак игътибар булмас дип уйлыйм. Иң беренче йылы караш шулай. Әлбәттә, чөнки карттарга уларга бер яктан бәлки рәхәт түгелдер, чөнки һөйләшеү, аралашыу уйдара иң мөһиме уйдара хатта җитешмәй. Чөнки улар шундай саралар вакытында уйдарының тиңдәшләре бәлки уйдарына охшаш хәлле кешеләр белән очрашлар бит инде. Чөнки улар шул айрым бер юлда үткәндәр, шул совет осорында яшәгән халык бит инде. Унысында яшәргә ярамай, чөнки ул безнең тарихыбыз. Шуга уйдарының замандаштары белән очрашып һөйләшү уларның күңеленә мөһим ята. Без буны күргәнебез дә бар, уларның уйдарының безгә әйткәннәре бар. Шуга игътибар тәүсиратта шундай булырга тиеш. Быелгы бөек еңеүҙең 70 йыллығы булды бит инде. Һеҙҙең ойошмағыҙ ниндәйҙер реаль эштәр башҡара алдымы? Реаль эштәр әлбиттә башҡарҙык. Йыл башланып киткәндән бирле 70 йыллыҡҡа арналғас бөтә ойошмалар, шул уҡ патриотик ойошмаларда төп маҡсатты ошо датаны матур итеп билдәләп үткәрүҙе төп маҡсат дип ҡуйҙы бит инде. Шул февраль айынан башлап беҙ ватан геройҙары вахтаһынан башлап ебәрҙек. Аллаға шөкөр, матур итеп үтеп китте. Мәскәүҙән һәм башҡа ҡалаларҙан, сығыш менән Башҡортостандан булған Рәсәй геройҙары ҡайтты, килде ҡунаҡҡа. Ошо сараны хөрмәтләп, өҫтәп китәйем, был сара 12-нче йылда ғына башланһа, ул Рәсәй буйлап бөтә төбәктәр буйлап бара. Әммә улар араһынан беҙҙең ошо Башҡортостанда үткән сара нимә менән айырыла дип һорайҙар. Һәм әлеге көндә Мәскәүҙә лә Башҡортостанда үткән сараны күп төбәктәргә миҫал итеп ҡуялар. Сөнки баҡтиһәң, башҡа төбәктәрҙә ул хакимиәт ярҙамы тарафынан ныҡ ҡуйылған. Йәғни геройҙар айырым бер төбәккә бара икән, унда мотлаҡ йә губернатор, йә төбәк башлығы шәхсән үҙе ҡабул итеп, ҡаршы алып, сәләмләп, административ ресурстар йөкмәтелеп эшләнгән эшендә. Беҙҙең осраҡта был киреһенсә килеп сыҡты. Бары тик бер йәмәғәт ойошмаһы, әлбиттә, ярҙам булманы дип әйтергә ярамай, сөнки ярҙам шул республика башлығы тарафынан ярҙам булды. Һәм бына ошо сифаты менән ныҡ айырылып тора инде. Һәм юғары кимәлдә. Белеүебеҙсә, быйыл һеҙ шәжәрә бәйгеһен иғлан иткәнегеҙ. Ни өсөн конкурсығыҙ темаһын тап тарихи өлкәгә бәйләнегеҙ? Быйылғы йылда беҙҙең ойошма башланғысы менән үткәрелгән акциялары барһа, улар патриотик рухта яки илһөйәрлек тойғоһо тәрбиәләүгә йүнәлтелгән. Сөнки берҙән йылдың шундай бик мөһим атамаһы бар бит инде. Икенсенән, беҙҙең бына ойошманың эшендә һәр беребеҙ үҙенең ниндәйҙер проектын тәҡдим итә бит инде. Ошо проектты беҙ үҙебеҙ әҙерләп, үҙебеҙ ойоштороп, үҙебеҙ аҙағына тиклем алып барып еткерәбеҙ. Бөгөнгө көндә бына ватан геройҙары вахтаһы тип бына Шамил әйтеп аңлатып китте бит инде тамашасыларға. Икенсе акциябыҙ булды. 10 октябрь айында Левитандың тыуған көнөнә, республика көнөнә һәм ололар көнөнә арналған беҙ патриоттар беҙҙең эргәлә, патриоттар балаларға тигән акция үткәрҙек. Унда беҙ ярҙам коррекцион мәктәп-интернаттарға йүнәлтелгән ине, ярҙам тураһында. Хәҙер уны бик матур ғына үткәреп ебәргәс инде. Беҙҙең 3-нче проектты иғлан иттек, уныһы интернет-конкурс. Интернет-конкурс үткәрелә бөтә республика буйынса. Ләкин бына беҙ үҙебеҙҙә шатланып киттек, хатта республиканан ғына түгел, Мәскәүҙән, Пермдән ҡатнашырға теләүселәр дә. Интернет-конкурс ул шәжәрә байрамы. Шәжәрә байрамы. Үҙҙәренең эштәрен ебәрә башланылар. Ни өсөн интернет-конкурс? Был алым менән әле беҙҙә республикала проекттар үткәргәнен әле белмәйбеҙ, күргәнебеҙ булманы. Республикала һәр ваҡыт үткәрелә, ә беҙ был конкурсты, интернет-конкурсты атаныҡ инде патриоттар һәр ғаиләлә. Минең шәжәрәм тип аталды был интернет-конкурс. Шәжәрә менән шөғөлләнеүселәр күп бит инде ошо һуңғы йылдарҙы алып әйткәндә. Ә һеҙҙең был конкурста нимәһенә төп иғтибар йүнәлтелгән? Төп иғтибар, әлбиттә, бына һәр бер кеше үҙенең
катнашуын һәм үзенең эшләгән эшенең кемгәдер күрһәтәһе килә, танылу алаһы килә. Һәрбер гаиләлә безнең геройларыбыз бар. Шул ук һугыш ветерандары, шул ук хезмәт ветерандары, Рәсәй геройлары бар. Көндәлек тормышта үзләрен илһөярлеген исбат иткән шәхестәр бар бит инде. Бында безгә интернет-конкурста biz уның ниндидер талаптарын үзебезнең сайтка куйдык. Уны без министрлыктар һәм ошо юнәлештә эшләгән учреждениелар менән килешү төзүнек һәм хөкүмәт менән килешү төзүнек, улар белән хәбәрдарбыз. Катнашучыларыбызның яш буенса сиге юк. Сиг куелмаган. Бәлки биҙәлеше хакында нимәгә бәлки әйтеп китерсәң, нимәгә игътибар итәсәк хәзер? Төп максат, әйтеп китәм, бында теге максаты дип куелды бит инде. Максат ул бәлки теге конкурс үткәреп оештырып калу түгелдер, чөнки мына яңарак кына бер егет Билдә куеп кую гына түгел. Үзенең эшен алып килде бит инде. Ошо тиклем эш, анда 1700 елдагы документтарда бар, ул Мәскәүдә йөреп туплаган шул Архивтарда патшалар замандагы кагыйлардын күчермәләрен без шул алынган йыйынтыгына. Шуннан ул үзе кылып тора, ошо эште тамамлай алмай тора инде. Ошо конкурска символ булды инде, шул теге дәвам итәргә тамамлап куярга. Бактихан уга тиктем 20 елда монда улата эшләгән булган. Һәм үзе менә шул 2 ел самаһы әле эшләп кара инде, уже тамамына йеттем дигән мак итеп әйтте инде. Һезгә килтерде инде бу эшләрне. Шарттарга килгәндә Был бәйге булгас, анда бит мотлак баһалама комиссиясы булырга тиеш. Баһалама комиссияны кемдер ине? Баһалама комиссия буенча хәбәргә китеп Райла Камиловна әйтеп китер. Безнең бына әйттем бит инде, без тиешле органнар менән уларда килештек һәм бездә тикшеренү институтлары бар, бына тарих, тел һәм әдәбият институты һәм мәдәният министрлыгы эргәһендә иҗади үҙәк эшләй бит инде. Без жюриләрне бына төплерәк ошо юнәлештә гыйльми эшләр алып барган һәм практик үзләренең эшләре, эзләнүләре булган шәхестәрне жюри составына индерергә тырыштык. Бүгенге көндә безнең жюри составында бына ошо мәдәният министрлыгы карамагында эшләгән иҗат, халык иҗаты үзәгенең кешеләребез бар. Унан һуң безнең шәҗәрә үзәге бит инде бар республикала. Уларның җитәкчесе бына Юлдаш Юсупов, тарих, тел әдәбиятыннан безнең фән докторлары һәм кандидаттар, фән кандидаттары бар бит инде. Тел өлкәһендә, әдәбият өлкәһендә, тарих өлкәһендә, этнография өлкәһендә эшләгән белгечләрне ялеп иттек. Безнең әле жюриләребез 200-дән артык эште карай башланылар. Беренче, икенче, өченче урыннарны билдәләсәк, без иң яхшы эзләнүләр, төпле эзләнүләр, архив материалдар менән беркетелгән. Әгәр дә иҗади төпле эшләр булса, улар әлбәттә югары балл ясак һәм беренче, икенче, өченче урыннарда алырга мөмкин. Унан һуң безнең берничә номинациябыз бар инде. Онда 7 буаттан күбрәк материал тапкандар. Уларның биделешеле игътибарга алынасак һәм эзләнүләр, фәнни эзләнүләр бармы? Шул моменттарга да без нык игътибар итәбез инде. Менә әле Шамил әйтеп китте инде. Кайһы берәүләр өчен сынапта был зур этәргес булды инде. Кемдәдер ярты юлда башлаган да, улар без өлгерәбезме, безнең уның бит инде вакыты бар. 10 декабрьгә тиклем кабул итәбез эшләрне. Ноябрь башынан башлап инде шарттар буенча. Бик борсылып та шылтыраталар. Бына әз генә калды. Шуны гына эшләп бетеп тапшырырга ине. Без почтага алабыз да, уларны барлап халабыз, жюригә бирә барабыз, күрһәтә барабыз уларны. Бәхәсләшеп тә китәбез. Бына ошо эш яхшырак бит, был эш яхшырак бит, быны төплерәк бит дип. Номинацияларда урыннарны күбрәк бирербез дип уйлайбыз инде. Мин бер мисалды гына әйтеп китәһем килә. Бына укучы, мәктәп укучысы яза инде. Һезнең ошо игъланды күргәс интернет конкурс мин классымда һорауҙар бирдем. Һорауҙар әҙерләп, кем шәжәрәһен белә, кем һеҙҙең өсөн илһөйәр дип. Мәҫәлән, бер уҡыусы классташы әйтә икән,
Безнең авылда, безнең республикала иң илһөяр минең атайым. Ни өчен? Чөнки ул армияла хезмәт иткән дип. Һәм ул бик мактаулы эштә эшләй дип. Бына баласыга өчен бу бик мөһим бит инде ул гаиләһе менән горурлана. Үзенең өендә теге һугыш ветераны булмаһа ла, улар картаталарын, улардан ары ата-бабаларын беләләр бит инде. Үлемһез полкка материалдар әзерләнек без. Мәсәлән, ошо шәҗәрәләргә конкурс үткәс, без уларны үзебезнең сайтка куясакбыз. Иң алдын Балаларга карап эшләрдә. әйтки килә инде, нинди генә заман булмаһын. Һәр замандың, һәр яшьләрдең үзләренең лидерлары булырга тиеш, кемдерлер ул үзенә ниндидер үрнәк итеп куярга тиешле бит. Әңгәмәне йомгаклап шуны һездән сорарга килә. Мин илһөяр дигән җәмәгать оешмаһы җитәкчеләре бит инде. Безнең заман балалары, безнең яшьләр илһөярлек тойгыһы уларда бар дип әйтә алаһызмы? Әлбиттә бар. Без моны яшь авыр холыклы балалар менән дә эшләйбез, без осрашып, коррекцион интернет мәктәптәр менән дә эшләйбез, кала мәктәпләре, район мәктәпләре менән, мәдәният йортлары менән дә бергә, оешмалар менән эшләйбез. Ветерандар менән бергә тыгыз бәйләнештә һәм бына ошо эш барышында без инанабыз, һәрбер гаиләлә үзенең моны нимә өчендер горурланырга теләге бар, үҙен күрһәтәһе килә, эшен күрһәтәһе килә, уларга бәлки әҙерәк иғтибар етмәйҙер. Бәлки ул ниндидер рәсми сарага әйләнеп китәдер. Ә менә беҙҙең ойошманың маҡсаты ул ниндидер рәсми түгел, күңел биреп эшләй торған, күңел биреп эшләй торған ул һөҙөмтәләре булырға тейеш. Уның өсөн ғорурланырлыҡ. Ғаиләләре менән үҙҙәренең шәжәрәләрен өйрәнәләр икән. Уларға беҙ шундай этәргес биргәнбеҙ икән. Әлбиттә, беҙ үҙебеҙҙе дөрөҫ юлда дип иҫәпләйбеҙ. Һәм бына әлбиттә беҙ киләсәк быуыны өсөн эшләйбеҙ. Беҙ киләсәк быуынды тәрбиәләйбеҙ. Бөгөн беҙ һәр бер ғаиләлә үҙен ғорурланырлыҡ шәхестәре бар икән. Уларҙы киләсәктә лә тәрбиәләйәсәк. Һәм беҙ уйлайбыҙ инде бына бик һәйбәт йәш быуынды яңы тормошҡа, алдағы тормошҡа әҙерләргә ярҙам итә алабыҙ дип. Хөрмәтле ҡунаҡтар, бөгөнгө беҙҙең эфирға килеп, һорауҙарыбыҙға яуап биргәнегеҙ һәм ихлас әңгәмә ҡорғанығыҙ өсөн һеҙгә рәхмәт. Беҙҙең аваз тапшырыуынан һәм Тәсан компанияһынан һеҙгә күстәнәс бирәбеҙ. Был шундай тәмле сәй. Иртәләрегеҙ йәмле һәм сәйҙәрегеҙ тәмле булһын тигәндә һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Һау булығыҙ. Хөрмәтле дуҫтар, ҡышҡы һалҡын көндәргә ҡарамаҫтан күңелегеҙҙә һәр саҡ яҙ ҡояшы тантана итһен. Ә беҙ Сәлимә Исламова һәм Мансур Ҡаҙаҡаев һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Уңышлы эш көнө, кәйеф күтәренкелеге теләйбеҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем һау, сәләмәт булығыҙ.